Ini dipeakkon ma dison, ro ma amangborunta mangaturhon. Buka ma mosok bere. Sada ma hita sian todoan i, sada ma. Age pe perwakilan santabi da sian sanina nami, perwakilan ma lahi toni, halelang mua. Nah, malas ma sian ini. Iya. Maju na kan. Dua orang ni. Dok, dok. Iya. Jadi, songon i ma marsitangi-tangian ma hita. Gabe tulang. Tongtong dohononta mauliate Debata na sumendenggan. Siala tarida do hinauli hinadenggan ni Terus. Iya. Mauliate ma, langsung dulu. Dison hupatarihon hami tutu las ni roha nami di ulaonta apala di ari na uli na denggan on. Huboan hami tutu angka solom-soloman ni boru marhite dengke saur, dengke sahat dohot sitio-tio. Sada do dengke i ala lan do angkon goarna, mangkorhon ma tu na uli na denggan. Dengke sahat, sahat tu na uli tu na denggan. Dengke saur, saur matua ma hamu patogu-togu pahompu. Sahat na uli, sahat na denggan ma pasahaton ni Amanta Debata lumobi di ulaonta sadari on. Asa sititi sihompa, golang-golang baen pangarahutna. Di ombas on tu gompe na boi tupa hupasahat hami tu hamu pamoruon nami saluhutna. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma, oi tajalo. Jadi, di ombas panoropina, guntamu sonang ai.